biakpiakna hun zangkhawm thei i hih manin ah Topa tung lungdam ko masa hang. Stage thak nei a, tua stage thak tungah zong ka dincilna ahih manin ah lungdam mahmah ing, nopsa mahmah ing. Hih teng pen dian ziahziah nading, Pasian min phat ziahziah nading hi lo dia maw? Amen. Ke, Israel-te minam nam 12 om cih i theihsa hi. Tua 12te pen nina Pasian i ciamsa Kanaan gam nuam nam 12 in lut lo uh hi. Nam 12te na na lut lo mawk uh ahi ve. Tua Israel mi nam 12 sung panin ah nam nih le a lang pen lut lo se. Gad i suan le khak teng, tua khit teh Reuben i suan le khak teng le Manasseh i suan le khak a lang bang ci ahi ve. 50 ya khai nung. Tua teng pen in ah hih Kanaan gam a kici Jordan nitumna gam lam pen Pasian ciamsa gam hi in. Tua nitumna gam lam luah nuam lo in ah Jordan gun kan nawn lo dingin nisuahna gam lamah hih minam nih, unau nihte suan le khakte le Manasseh suan le khak a lang bangin, ko hih teng a om suang nung in ah hih teng ka luahna gam uh hi mai hen la, Pasian hong ciamsa Kanaan gam nuam ko hong lut nawn kei nung ci-in Mosi tungah na na ngen hi. Deuteronomy i cih Numbers 32na sungah kimu thei hi. Deuteronomy hi lo maw? Gamlak Vakna lian 32na sungah en lehang. Tua minam nihte lut lo dingin ah khentat in, ko pen Jordan gunpi kan nawn lo ding hi ung ci-a a makaipa Mosi kiangah a gen leh, tua banga kampauna in minam 10te i suan le khakte tungah bang piangsak hiam cih leh, a lungsim uh ci ahi ve, a lungsim uh zawngkhalsak hi ci. Discourage. They make discourage of Israel. The people of Israel. Tua Israel mi khempeuh hi loin minam nih le a langte i lungsim pen Jordan gun hih Kanaan gam nuam luah lo ding hi ung, ko hih teng a luah nading gam hong pia in, Mosi aw, ko hih teng hong luahsak in, hong tamsak in ci-in, tua teng a khuasat kawikawi in ah a om uh tak ciangin, tua in ah Israel mite thanemsak hi ci ahi ve, thanemsak. Na ngei-ate en inla thanemsak ci uh leh. Tua na lawmte thanem nading nang bang thu na gen kha hiam? Israel mite amau luah nading gam Pasian piaksa om hi napi in, pawlkhatte in ah ko pen ut kei ung, hih lamah ut zaw ung, nisuahna lamah ko tamsuak ding hi ung ci. Tulaitakin ah Jordan gam i cih maw, Jordan i cih le Syria gam i cihte pawl pen tua Jordan gun kan lo a, nisuahna lamah a tam a giak, tua munah phual a sat teng ahi ve. Tun Muslim gam vive kici maw, Jordan zong Muslimte ukna mah hi, Syria gam teng, Saudi Arabia i cih gam teng khempeuh pen Muslim gam suak ahi ve. A tua tengin ah Pasian i ciamsa hih Jordan gun kan khin leh Pasian ciamsa gam tung ding hi napi in, tua pen ut lo sese in ah hih nisuahna gam lamah a om uh tak ciang om ding a cih uh leh, a dang a tamzaw teng pen a thau nem mahmah ci mawk ahi ve. Bang hang ahi tam, a ki-it a kingai zong om hi kha thei inteh. Kum 40 bang khualzin khawm uh, an ne khawm uh, Pasian min phat khawm, Pasian na lamdangte mu khawm uh. Ahi hang pawlkhatte in ko hih gun kan nawn lo ding a cih ciangin ah a tamzaw in ah thanem mahmah uh hi ci. Tua hi in ah i thulu ding pen thasan in ci. Thasan in. Thasan inla hat in. Thasan ding, hat ding. Tua leh thasan ding bang hang kisam hiam cih leh i leitung pen khangto semsem in, ahi zongin ah amau le amau a si nuam tam semsem hi ci. A nungta nuam nawn lo mi tam semsem ahi ve. Leitung khang semsem, pilna sang semsem mi tampi takin pilna lunggulh lo semsem hi ci. Pawlkhatte cidam semsem, cidamna lam ciat mah hi, lam thahat takin ah cidam nading kizonna, cidam nading hanciamna kawmkal panin ah cina natna pen tam semsem, tam semsem in ah, tapidaw nasepna thahat semsem in Khristian thu um mi tam semsem napi in a zawngkhal tam mahmah hi ci. A kawmkal ah maw, a zawngkhal tam mahmah uh hi ci. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho sim ding pen koi mun hi ding hiam cih leh Johan a lian 19, Lungdamna Johan a lian 19, a neu 38, 39. Tua teng sim dingin a ngaihsun ing. Khangnote lak ahih manin ah Lai Siangtho mun saupipi sim nawn lo ding a, tua thu gen ding hi hang. A mailam ah 30 panin ah, 31 panin ah sim to lehang bang ci hiam cih leh, Topa Jesu le a veilam a taklam ah mi, migilo nih tawh kikhai-in ci ahi ve. Topa Jesu pen singlamteh tungah kikhai khit tak ciangin ah a khe kuaitan ding, a khe sattan dingin ah Roma ngalkapte in va pai in ah Topa Jesu khe sattan dingin ah a kithawi uh leh Topa Jesu na si khin ta ci ahi ve. Tua hi kei leh ni nga ni-a si pen a zing ciangin ah Sabbath ni ahih manin ah, kingin ni-a si in ah a zing ciang Sabbath ni ahih manin ci ahi ve. Hih migilote ahi zong, Topa Jesu ahi zongin ah a khe sattan kei lehang, gentehna in ah mi khatpeuh in amau na lakhia in, ahih kei leh mi khatpeuh in na honkhia hen la, a zing ciang Sabbath ni-in amau a khe khawng uh tawh na pai thuanthuan kha leh hoih het lo ding ahih manin, khuasung khawngah a khe uh tawh pai leh dik het lo ding ahih manin ci-in a khe sattansak hi ci. Topa Jesu taklama kikhai le a veilama kikhai tegel pen a khe uh a kisattan lai ahi ve. A kikhai bek tawh man lo, khe kikuaihtansak ci. I Lai Siangtho sungah kuaitan ci sese ve, a khe kuaitan. Ahi hang Topa Jesu i khe kuaitan ding ci-a a et uh leh Jesu na na si khin ta hi ci. A sih khit tak ciangin ah galkapte in ah, "Aw, hih a si khin ziau ve leh man ziau ei," ci-in a pang teipi tawh a dawt leh sisan le tui a pang panin ah luangkhia hi hi ci. Tua sisan a muh tak ciangin ah galkapte in lamdang sa lua. Jesu pang panin ah sisan le tui luangkhia hi cih a sunte mahmah in a mit uh tawh mu ahih manin ah teci pang uh hi ci ahi ve. Khristiante in teci pang hi lo. Nungzuite in ah teci pang hi lo in ah, hih galkap, Roma galkapte in ah a mit uh tawh mu ahih manin teci pang in ah, hih Jesu si khin hi ci-a i koih pen a pang panin ah sisan tui luangkhia hi cih pen amau gen tawh i Lai Siangtho sungah a kiteh ciamteh ahi ve leh. Teci pang uh hi ven. Amau teci pangte uh. Khai leh, tua hi leh Topa Jesu in a pang panin ah sisan le tui a luankhiatsak pen sisan in ah mawhna yata chi ci ahi ve maw, Kawlte in yata chi i cih pen. 2015 kim khawng ahi na, hih highway i Naypyidaw highway tunga motor accident tam mahmah ahih manin ah, Kawl phungyite zong lungnuam het lo ahih manin yata chi dingin ah kithawi ngeingai uh a ci ahi ve maw, yata chi ding. Kithawi ngeingai uh in ong mian lo ci ahi ve. Ong mian lo ci. Accident om veve, mawtaw kibung om veve, mi tampi tak si. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah mi, leitung mi khempeuhte mawhna a siansak nadingin, sihna, mite kihtak mahmah sihna a zawh nadingin sisan kibua-in a sisan hong luangsak hi ci. Tua in ah leitung mi khempeuh i mawhna siangsak zo hi ci ahi ve. Kei a zong pa, kei a zong pa, kei a zong siangsak. Tua ahih manin ah hih munah Jesu nasepna tawh kisai hangsan takin ah thala a mai i nawt ding ka deih in ah bang hiam cih leh, Topa Jesu in ah leitung a na a sep laitakin ah numei khat, numei khat in ah a kiangah pai-in a tanu adingin ah, ka tanu pen cina si dektakin a om hi Jesu aw, ci-in a kut tak ciangin Jesu pen a tanu kiangah pai lo hi. Ahi zongin ah tua nupinu kiangah take courage, hangsan in ci ahi ve. Hangsan in la pai in, bang hang hiam cih leh na upna in ah na tanu damsak hi ci. Tua a tanu i dam pen dam mah, bang hangin ah hangsan takin ah hih nupinu a pai ding kisam hiam? Khatvei leuleu paralyze, pumpi a si, pumpi si maw? Bangci hi a pumpi si pen? Kawlpau ah, Kawlpau ah bangci hi a le pumpi site? Paralyze pen. Leiphiat. Leiphiat a om pasal khat Topa Jesu in a damsak ahih manin ah, take courage, for your sins are forgiven, ci hi. Tua leiphiatpa, pumpi a zawtcip a om mipa pen hangsan takin ah pai in ci hi ve. Amah pen a dam a dam khin hi napi in, na mawhnate na hangsan nadingin ah bang a hang om hiam cih leh, na mawhnate a vekpi in, your sins are forgiven. One of your sins is forgiven kici lo ahi ve maw? Na mawhnate khempeuh sung panin a khat kimaisak ahih manin thahat in cih hi loin, a vekpi in a kimaisak khin ahih manin thahat in ci hi. Khat veivei i natna a dam khit ciang kithahat zo lo lai ahi ve. Cina in a dam kik lecin, leiphiat khat hong dam kik takteh, cina na zato a lumlum khat hong dam kik takteh a thahat ding kisam lai ahi ve. A thahat ding kisam lai. Bang hang? Cina hi in ah, cidam, cina hi in ah, ama om mun a an i piak pen a man ahi ve maw? Aman huan ngui a nei lo pen a man ahi ve, cina hi ven. Bang hang aman huan ngui nei ding, aman bang hang na sem thei ding? Aman sem zo lo ahih manin ah an kipia. Ahi hang na dam khit ciangin a thahat in hangsan kei lecin, kei pen kum tawn ka khan lang bang cina na omsa hing ci dingin bangmah sem nuam nawn lo ding, nasep zong nuam nawn lo, bangmahmah a lungsim sungah om nawn loin inn a tutu mawk leh, tua minu, tua mipa pen a cinat lai hoih zaw cih ding hi. Bang hang hiam cih leh, cidam pipi a bangmah sem lo, cidam pipi a mi an piak a, mi makaih a om den kei cih pen Topa Jesu deihna hi lo hi. Tua ahih manin ah tuni-in eite pen mawhna panin ah a suakta khinsa i hih takpi leh, na mawhna hong kimaisak khit takpi leh, hangsan takin ah mainawt in ah kalsuan in cih tha hong pia nuam ing. Amen. Buai ngahsa takpi na hih leh, tan 10 ong takpi na hih leh, bang hangin ah tua nasep ding, bang hangin ah nang i bahuah khat na lam ding pen nang lau ling in ah mainawt ngam lo ding na hi hiam? Tua khit ciangin ah a tawpna lam hi pah ding ahi ve. Thahat ding, hangsan ding cih tak ciangin David bang ci lehang, David i nuntakna tawmcik khat en lehang, thahat in, thasan in, thasan kul ahi ve. Kei bang ka neu lai a, hih dan a ka lawmte uh tawh cawtta pen kidemdem kai ve uh maw, i neu lai. I nasepna kidem nading taktak la om lo ahih ciang, hih cawtta a om level a zo hi pah lel e, i lawmte sungah. Pasian hehpihna tawh i nu i pate tawh na kisemsem ahih manin ah cota pen om lingleng ahi ve hi teng ah. No pen gym khawng pai khol lo, exercise khawng la khol lo, a kimawl khol lo khawng na hi uh leh, hih teng ah cota bang om khol lo ding ahi ve, na pumpi uh bang zaw dakdak ding ahi ve. David, Jesse in tapa giat ahi na, a neihna sung panin ah David pen tuci nga om ahi ve maw, tuci nga om. A u teng Samuel in ah sathau nilh ding Pasian in ah Jesse innkuan ah va pai in, a tate sung panin ah khat pen kumpi sem dingin ah sathau na nilh ding kisam hi ci. Ahi hang Samuel in pen kua pen hiam cih gen thei lo. Khaipu hi ding maw, lianno hi ding maw, tuangte hi ding maw, kithei lo. Ahi hang Jesse in tapa nei hi cih thei pai in ah, Jesse in zong tapa nei mai ngei ci a, tapa teng tan sihsak maw, hih teng ah khat a thagol vive, cidam vive ve. A cidam vive. Tuate a tha nei lo penpen, cidam lo penpen a ngaihsut, a zawngkhal penpen, cota nei lo penpen a ngaihsut David pen tuci nga na na om lingleng. Ahih ciang a, a ngei a om teng tan si a etsak leh Samuel in ah hih teng pen khat khit khat sathau nu dingin ah Pasian kumpi sathau nilh dingin ka kithawi ciangin a sathau luang thei lo hi. A sathau pai thei lo hi ve aw. A bung sungah sathau om mah ve, luang thei kei. Pasian kiangah thu ngen kik, Topa aw, hih bang hangin ah hih sathau pai thei lo hiam? Hih pa ken teel keng. A u u a. A taktak a Judah mite in a u, ei Zomite zong Israel minam khat dan a kituat simsim om ei ve maw? No na um uh hiam thei lo. Zomite mah bangin amau zong ta upa cih pen thupisakin a khatna tan sihsak pai ve. A u pen mah tan si, a nihna, a thumna cih dan a tan si in a u pen pan Pasian sathau nilh hi ding hiam ci-in a hanciamin sathau nilh dingin a kithawi leh bei ta, a teel, Topa teel om nai lo ahi ve. Tua hi leh a pa kiangah na ta nei hi teng hiam? Hi kei, khat bel tucingin a om. Tua bel gen nawn vet kei ni, a ci nawng ahi ve a pa. Tua bel gen nawn vet kei ni, ka ta neih hi teng hi. Hihte sung pan khat hong nilhsak in. Samuel in Pasian a dot leh Pasian in kei teel, hih a tansi nambat khat, nambat nih, nambat thum cihte kei teel sungah kihel lo hi, ci maw. Tua hi leh gam sunga om pen tua pen ngaihsun vet ken na cih pen hong sam dih in, ci-in ah a sap tak ciangin ah David pen kumpi dingin ah sathau kinilh ahi ve. A tomin a gen le, tua kigen tak ciang amah pen tansite lakah pathama usapi, dutiya usapite sungah a kihel lo David pen Topa sathau nilh ding mipa na hi gige ahih manin, nang pen Israel kumpi dingin ah tuni-in sathau kong nilh hi, a cih leh David zong lau lo ci ve, lau vet lo ci ve. Bang hang hiam cih leh aman tetti nei hi ven. Bang hangin ah David in ah ken hih kumpi sem ding cih bang, hi thei kei cih bang a nial lohna pen bang hang hiam cih leh aman tetti, a thau a tha, tun a thau a tha tampi tak mailamah hong kidongdong ding hi ei noteng. Khangno vive na hi uh cianga, na tansawng honna a thau a tha, na cianma hi e, bang ciang hiam? Bang teng hiam skill na neih? Na uk bang hiam? Skill, talent, nang bang siamna teng nei na hiam? Nang pen gen phei ding. Sport ci nong ding. Sport sung panin a bang sport siam? Bawlung ahi kei leh volleyball, basketball, dong pheiphei le phi thei nawn lo mete. Tetti nei lo hi ven. David in ah hih kumpi sem dingin ah amah le amah a kizawhna pen bang hang hiam cih leh, a neu lai pek pan kipan tetti, amah i tetti neih a lian pen bang hiam cih leh, ka biakpa Pasian, Pasian in kei hong ompih hi cih pen a man tetti nei. A lah theih ding om khin. Bang hang? Humpi pai in ah a tuute ne dingin ah kithawi tak ciangin ah tua humpite pen man in ci hi ve. A khamul pan man ci zawzen ve aw. A khamul pan man in ah tua humpite pen suang tawh kaipauh sat ziahziah hi ci. A ngei a singkungpi om leh tua singkungpite tawh sat phei hi. Tua pen a mawk gen hi lo, a takpi mah. A takpi mah i ciangah i khut tunga omte tawh mi kaipauh ziauziau ding bel hi kei in maw. Ahi hang David dan in ah na nasepna tawh kisai ahih leh Pasian in nang hong susia ding, na maizum nading na khat peuhpeuh mi in hong ze-et ciangin tua na maizum nadinga hong bawl nuam, kha gilo nasepna, dawimangpa nasepna khempeuh hih pen Pasian hong piak lawm hi kei ei. Tua ze-etna, tua hong kihopih, tua phone hong pai pen, tua sticker hong kipuak pen, no pen sticker tuamtuam kikhak thei na hi uh cia maw? Hih sticker pen bang a deihna hi ding hiam? Sticker pen no a tuamtuam kipuak thei cih ken thei kai ve. Hih dana na khat peuhpeuh hong kipuak, hong kikhak, message hong kikhak a, na khat peuhpeuh na san uh teh hih pen kuan kei hong suk sawm hiam cih pen na theih pah dih uh. David in ah humpi pai leh vompi pai ta leh zo den ahih manin, tua hangin ah ni khat ni ciangin ah kumpi dinmun ah a kiteel ding ciang nangawn in ah lau lo hi. Bang hang hiam cih leh kei pen Pasian ompihpa David ka hi hi. Ka neu tung panin ah Sunday school kah cih sangin, amah pen Sunday school kah ing ci-a TBC huai, ahi kei leh Emmanuel khawng, ahi kei leh Sihzang biakinn khawng ah amah i Sunday school kah teng a gen ding om lo in ah, ama gen ding pen bang a, a tuucinna. A tuucinna mun teng a gen ding om ding ahi ve. Ka tuucinna, ka neu lai tua teng a tuu ka cin laitakin ah humpi khat hong pai in ah, tua teng a tuu ka cin laitakin ah vompi khat hong pai in ah, tua teng pen a la ching a sep ahi ve. Tua humpite tawh gal a kineih a kilai pen a la ching hi. Tua a la ching lo a man bang hi hiam cih leh a tuucin pen khat hi in, amah pen sound, guitar ci mai ni, tum theih siam mahmah ci ahi ve. Tum theih tuamtuam siam ahih manin ama i nasep pen praise and worship, Pasian phatna pen ama i mun omna leitang lopa gam sung mun khempeuh, ama tuucinna mun khempeuh pen sanctuary biakinn suaksak ahih manin, ni khat ni teh Pasian ompihna pen hih biakinn sungah hong ompih mah bangin gam sungah hong ompih a, tua gam sungah hong ompih Pasian in kumpi inn sungah kei hong ompih ding hi cih tel ahih manin aman courage, hanna, kingap mahmahna nei hi ci. Hih mun taksan ah na i theih dingin ah bang deih ka hiam cih leh, David in a ute luah ding kumpi za tuh lo ahi maw? A tuhna, a ute ngah ding hih kumpi dinmun pen tuh lo hi. A ute pen Pasian sathau nilh hi lo ahih manin ah amau le amau nambat khat, nambat nih, nambat thum ah a tansi hang, usapi, a pa i usapi na sungah a om hangin, tuate pen Pasian in sathau nilh lo ahih manin ngah lo hi a, tua teng a om nawn mahmah lo ciang last, a tawpna penpen a David a om pen, a tansi zong a tansi kha lo pa pen kumpi in ah Topan teel hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tuni in ah na sangkahna a tawpna pen na hih hangin ah patau kei o. A nunung pen a na om hangin ah patauh huai lo hi. Pasian in tuate haksa sa lo. Pasian a dingin ah tuate pen a buaihuai hi loin, nang hong piak na nasepna ah Pasian min na phat zo hiam? Nang hong piak na nasepna, na omna munmun ah nang hong bawlsia ding, nang hong vakpih khiat ding, nang mundang khat ah hong paipih ding, biakinn pai ding kim lai mundang ah hong paipih ding, niangtui dawn ding kim lai a dang khat na dawn ding. dawn ding i cih leh i mitkha bang a luai zangzang hi. Kei ni nga ni khualzinna pan hong tung kik kai ve, Kanpetlet lam zin in ah, Cindui a kici Uppu minamte tamna khua ka tun tak ciang uh a, ka mawtaw kisiai tak ciang a workshop a paipih, workshop i cih pen cycle piansai hi ziau in, tua teng a paipih. Tua pen ka et et tak ciang a, workshop nasem pan a cycle khawng a bawl khit takteh, a pei khawng a puah khit takteh, sum kipia lo in ah, thainyi maw, thainyi thawl khat a puak om ei, galan tawh a puak om ei, ko bang hawm daudau kei ei ve. Kuamah dang om kei le bel dawn nuam dektak in ah, a hiang lawmte tawh hih ciang a, tua dan a kipia daudau mawk ahih tak ciang a, kei lungkhamna pen, hih workshop sempa pen zu bekbek hi ci a piak mawk uh pen bang ahi tam? It lo uh ahi tam? Ahi hang amau le amau bel nuam a sa lua uh ahi ve maw, nopsa lua uh in. Ahi hang zawng semsem ding ci a ngei a en le hang a inn, a zi om, a tate, a tanu khat bang ka ciamnuihpih a, a min khawng dongdong a ka phinphin leh a phin ci ni maw? En pen naupang maw leng phin nuam ka hih tak ciang phinphin in ah, tua ka cih leh hong heh in ah suang khat hong den sawm in ah, sorry hei ci in. Ka hih dan a ka et khit tak ciangin ah, a innkuan sung teng hih dan a ka et khit takteh, aw, hih pen a dik het lo thaman kipiakna hi mawk ei. Tua ahih manin ah sum i zon leh a sum tektek mah zong ni, sum tektek mah tawh la mai inla, a dang na duh khat peuh tua tangin ah ci-in ah na lak leh, ni khat ni teh tua van khat peuhpeuh tawh na san na thaman pen hong dik het lo ding hi. Na cianmai hi a ding, na mailam nuntak nadingin ah thaman bang hiam na zon, tua na zon penpen mah na ngah zawh nadingin ah hanciam in cih tha hong pia nuam ing. In David in ah tua bangin ah a nuntakna sungah thaha hangsan takin ah kumpi dinmun a lak theihna in ah Pasian piak, Pasian ompihna, aman za ah 100 confident nei ahih manin ah hangsan takin ah kumpi a semto ahi hi. Tuni in ah a hangsan lote sung pan ah a hangsan ei tawh a kisun mi nih gen nuam ing. Ei tawh a kisun pen ding, tua pen i tawp nading ahih tak ciang maw? Topa Jesu sihna, Johan a lian 19 i Lai Siangtho simna sungah en lehang bang kigelh hiam cih leh mi nih kigelh ei. Joseph a kici Arimathea khua. Joseph a pa hi lo ahi maw? Joseph hi, Joseph pen khuadang khat a teng Joseph hi. Tua pa le khat Thomas a kici mi nih om. Hih Joseph i cih pen ci ve, Topa Jesu a nuntak lai hi-in ah a nungzui a, a nek bangbang a ne ziahziah, Topa Jesu bawlna lamdang teng mu in ah Pasian min phatin Topa hoih hi ci-a Pasian min a phat ziahziah. Jerusalem a lut ding tak ciangin ah Hosanna, Jesu min tawh hong paipan thupha ngah ta hen ci-a a kidawnna sungah zong a kihel nungzuite hi lo hi ci tua Joseph pen. Min phatnate ah lah amah kihel kha lo. An kivaknate ah lah aman ne kha lo. Bang hang? Aman Jews-te kihta ahih manin amah pen teitei, teitei ka le Jesu a it hi ci. Hangsan lo ahi ve maw? Hangsan lo. Jesu nung a pawten a zui ngam lo ahi ve. Jesu nung a pawten a mihon lak khawng a zui ngam loin, ahi hangin ah ci ahi ve, Jesu singlamteh tungah kikhai hi cih a theih tak ciangin tua a nai-a huan pen ama i huan na hi citciat a ci ahi ve. Pilat mangpa kiangah pai-in ah, Pilat mangpa kiangah thum in, ka Topa, ka mangpa aw, hih Jesu luang ka huan ah, kei i hankhuk ka bawlna ah ken vui nuam ing, ci-in a khuan ngen hi ci. Tua a pai nading, Pilat tawh a kimuh nadingah a kisam pen bang hiam cih leh courage, thasanna, a thasan ci ahi ve. A thasan ci ngiat. Hih Joseph in a thasan in a takheh. tu ngawngawt ciangin ah Jesu si pen mah ta ahih manin, Jesu ka itna, ka upna pen sel nawn kei ning in ah, Pilat mangpa kiangah ngen ning in, Jesu luanghawm ka hankhuk ah koih ning, vui ning ci-in ah Pilat mangpa kiangah a va pai leh Pilat mangpa na pia in, ama i kivui nading a bawlsa hankhuk sungah kisial hi ci. Tua pen hangsan lo napi in, a pawlten in ah Jesu nungzui in awng lo napi in ah, nausung finalist last minute ah a khuan ahi hi. La man lai ahi ve. Last minute ah Jesu luang pen hangsan takin ah a man la in a hankhuk ah vui hi ci. Hankhuk pen nungkum 2016 tubang hun lian a Holy Land na na tung khak ahi ve. In hih Golgotha cihna luguh mual le luguh mual panin ah hong paipih phei in a kivuina han hong paipih in. Tua Jesu kivuina han sung pen hih dan a tut theih nading khan pen khan li bang a kikhen ahi ve. Han kuang koih nading tawh, tua khit teh hih lamah daihawhte om nading cih bang. A lut tum lian ciangah han kuang kimu nai lo ahi ve. Hih tengah a lutna om in ah tua teng pen awngsak in. Tua khit teh hih a mailam a tawm khat kah phei lehang i veilam pen a luang koihna, han kuang koihna hi in ah, hih lam pen daihawhte kah nading. Sathau ahi zong, paknamtui ahi zong a puate in ah tua munah hal ding in ah Jesu daihawh a a et nading cih bangin ah kan, a kan, kan in ah kan li bangin ah kikhen hi. A suangpi pen a bempi a kibawl hi in ah, suangpi bempi a kibawl in, hih dan a khuk theih nading a a lampi bang kibawl ahi ve. A suang tumpi pen golpi tak hi in ah, tua pen a lut nuamte a lut ding tak ciangin ah a suangpi sawn phei dingin a pangah kikoih thei. Tua khit ciangin ah hih siluang pen sawtpi tak kikoih ding ahih manin ci ahi ve maw. Siluang pen tua munah a uih ciang bang dong kikoih kha thei ding ahih manin ah ci-in han kongpi i tungah, a tungah a vang nih om ahi ve, a phih, a bil dan a maw. A uih ahi zong, a namtui ahi zong, a sunga hankhuk sunga huih nin a uih, hih dan a a kipeipei loh nadingin exhaust fan dan suak ve. Exhaust fan te a sunga lum teng amau tho hi ven maw. Tua dan a a paikhiat nadinga a vang nih a kikoih hi. Tua banga hankhuk sungah a kivui Jesu, tua tawh kisun in ah Lazarus i han zong phakha in, Lazarus a pen thuk zaw lai, Topa Jesu a sang. Lazarus i kivuina han bang pai ding hi lehang, leinuai a that nih bang kituaksuk mai vaw. Thuk mahmah hi ve. Tua hi tak ciang Topa Jesu in hih Lazarus a thawhsak ding lai in ah, a mai pana thu pia a, Lazarus hong thoto in a cih pen ahi takpi ding ahi lam kithei ahi ve. Suanghawm leihawm sung zat cihtakin a kizang maw Israel gamah. Tua hi tak ciang i Lai Siangtho sungah Topa in ah, ka biak Pasian in ah kei a dingin ka belh suangpi ahi hi cih. Ka belh suangpi cih kammal i Lai Siangtho sungah a om pen Israel gamah tua dan suanghawm tampi tak a om ziaizuai. Solomon te, David i cihte pawl, Saul te pawl a kidelhdelhna teipi tawh thah dinga kidelh ziahziah in ah suanghawm sungah bu zel ci ahi ve maw. Tua pen a mun a phual a va pai takpi lehang suanghawm tampi tak om takpi ahi ve. Lei puatham tungah bukna om loin lei sung vive. Gentehna in ah Topa Jesu Nazareth a suak in ah, a suah khit tak ciangin ah galtai in ah Egypt gamah galtai a va pai ahi ve maw. Refugee ci in ah, tuhun kampau in a ci leng, Egypt gamah galtai in ah tua galtai sungah a omna uh inn bang pen lei sung mah hi ve, leinuai ah. Leinuai thukpi takah amau a na kibu hi, leihawm sungah kibu. Tuhun tak ciangin ah a tungah inn, biakinn khawng kilam in ah kimu thei lo ci ni maw. Ahi hangin ah tua Lai Siangtho sungah om thu le la khempeuh pen ut vive, tuahsuk vive hong hi ding ahi ve. Ei sung panin ah zong Holy Land cih khawng, Topa Jesu pianna Lai Siangtho sungah om mun le mual gam khempeuh a hawl dingin a pawlpi mi tampi tak pai thei leh kei bang deihsak mahmah ing. A diakdiakin ah tuni a nong vakte nupa bang a pai ding uh hih teng panin ah ka deihsakna gen ing ci. Thu ngenin ah ut in ah thasan in ah sawm lehang na khempeuh kihih zo ahi ve. Sawm in ah hih lehang Topa in hong tonpih hi cih kimu thei hi. Tua khit ciangin ah Thomas a kici mipa om lai ei. Johan a lian 19na sungah maw, Thomas kici pen amah zong hangsan loin a pawtenin sun sungin ah Topa Jesu nungzui ngam loin zanin ah Jesu kiangah pai khiankhian in ah mite ihmut laitakin ah zana Jesu kiangah hawh pen Thomas ahi ve. Thomas ahi ve. Ahi hang Thomas pen a pawtenin ah Jesu nung a zuih ngam loh hangin zankim laitakin ah Jesu kiang pai cih pen khuazing mawkmawk a laupa hi lo ding ahi ve. Ei sungah khuazing a lau kua, ei sungah innlawi khawng peuh lau a tai ziahziah kua, a meidawi kua om hi hia? Jesu nungzui ding, Jesu Pasian nasem dingte pen meidawi tawh piang lo hi. Khuazing khawng peuh lau maimai ding hi lo hi. Thomas pen zan thapi in a ci hi ve. Khuazing lau lo ahih manin Jesu kiangah pai in ah a pianzia teng a dongpa pen a sih tak ciangin ah paknamtui honpi khat, paknamtui nam nih gen ahi ve Lai Siangtho sungah. Paknamtui nam nih va tawi in ah Joseph tawh amau kipawlkhawmin Jesu luanghawm hankhuk ah va sial uh hi cih kimu thei hi. Ke, tua tuni a i khum nadingin ah bang hiam cih leh Jesu a pawtena a zui ngam lo, mite muhna meidawi hi ci a kiciamteh nungzui mi nih Joseph le Thomas tegel pen Jesu i sihna, Jesu luanghawm a lakhia, Jesu luanghawm a kemte suak uh a, amaute min phatna in ah bang hiam cih leh Judah mite kihta mahmah uh ahih manin Jesu nung a pawtena zui lo bek hi a, amaute pen ulian a yasih vive uh hi in, ni khat ni ciangin ah tua leitung ulian a yasih tengin ah Jesu luanghawm han sungah va sial uh hi cih, han ah va kha uh hi cih thu ahi hi. Tua ahih manin tuni khangnote tha kong piak nop pen bang hiam cih leh thasan ding, hanciam ding, nang i na mailam hun ding, na nuntak nading tu pan kipan a na gel kul ta. Bang hang hiam cih leh khangno hi in kum 15 na phak khit leh naupang cih pen a mun a mual tawh kisai pian le kilawm ka sak pen. Tua tung ka paina uh Dai minamte kiang ahi ve. Daite kiang ahi in ah naupang, no kiangah no innkuan sungah na pawlpi sungah naupang bangzah om hiam ci a ka dot uh leh, ko pen, kei pen siavuan ka hih loh hanga zatui zatang tampi tak puak ahi ve maw. Naupang bangzah om hiam ka cih uh leh amau a sai in hong pia in. A kum ka dot uh tak ciangah naupang a cih uh pen kum 5 nuaisiah hi ziau. Kum 5 nuaisiah pen naupang. Aw, ken ka ngaihsutna kum 10 nuaisiah dinga tuat pong kai ve. Dictionary sungah naupang i cih pen tuazah tuazah hi cih a om lian loh hanga naupang i cih pen i ciapteh dan kibang lo maw. Amau a dingin a kum 5 nuaisiah in kum 5 tungsiah bang hileh pasal nei thei ding cih dan ahi tam maw. Tan 8, tan 9, tan 10 pasal nei thei ta, zi nei thei ta cih dan zong hi kha mai thei. Amah khuano le khuapi kibang lo hi ven. Tuni teng pan no pen kum 20 bang phata, 25 bang phata, ne lam va pai in ah inn lam khuano khawngah gospel va pai leu cin, nupi pawlkhat in zi na nei khin hiam ci ci dih uh ahi ve. Nang pen naupang kisa lua. Pawlkhat ten pasal na nei khin hiam ci ci ding uh. Kei bang tuma kum 30 lai hi ve aw. Lai Siangtho sang zong man nai lo. Sang khak sungah gospel trip ka pai pen pawlkhatte bangin ta bangzah nei ta na hia hong ci. A zi nei maw nei lo hong dong masa lo in ah ta bangzah nei ta na hiam. I kimuh dan maw a mun a mual zui a, nang pen khualam khawng va ciah leu cin, inn lam va ciah leu cin, pasal nei ta uh hun tai hong ci ci dih uh ahi ve. Tua i ciah Zangkong a tutu lo ding, inn lam khawng va ciah ding. Tua hileh na thau hong dim ding ahi ve. Zangkong a tutu nawn kei vo nguai. Ina tua i message ah zong bang hiam cih leh thasan ding, thahat ding i cih tak ciangin ah, hih bang hih khangual i tun khit tak ciangin i biak i Pasian in nang hong deih khin ta, nang i thasanna, nang i hansanna Topa in deih ta. Na nu na pate i biakpiakna le hansanna, biakinn kikhopnopna, thalawpnate ngak lo ding, nang le nang i hanciamna pen kilangsak ta ding. Amen. Nang i hanciamna, nang i kipiaknopnate tuhun pan kipan kilangsak ta in. Bang hang hiam cih leh na nu na pa in zong lamen ta hi ven. Na nu na pa in na khantoh pan kipan biakinn sungah pai-a la na sak nangawn, tawmtawm a na sak leh na kamkek baba a, kamka baba a la na sak pen na nu na pate lungdamna kibang lo ahi maw? Nu le pate no i ngamtat zia, na om zia hong en, guitar na tum kawm uh a no bangci om cih khawng na nute un hong nak et lua. Na nute un tua bang teng en gige in ah, a lungdam nading pen amau mai-a thuhoih thupha tampi na gen kul sehseh lo. Biakinn sungah na om tak ciangin ah, Pasian thu ngai maw ngai lo, la sa maw sa lo cih en a, na nu na pate uh a lungdam mahmah, na nuam mahmah khin uh hi cih tuni a kong gen nop tua thu hi. Tua ahih manin ah thasan un. Om geigai, om khiankhuan lo ding, thadah huai lo ding. Na ngei-ate hong et ciangah nang pen na lusuk suak pahpah sak lo ding maw? In, na ngei-ate pen nang tavuan na lak kul ding hi. Tua ahih manin ah tuni ei khangnote in ah Jesu pen a pawtin in ah khasum sangin, ahih kei leh stage tung panin ah, kei pen Pasian nasem hi ing a, Lai Siangtho kum 4, kum 7 sin khin ci-in ah missionary, evangelist le pastor min lawh tua title te na neih loh hangin, a nungah secret a maw, mi theih loh a Jesu citaktak a Jesu nungzui na hih ding. Mi khempeuh a tai khit laitakin tua pulpit tunga dingte le Jesu in nopsak laitaka, na lamdang bawl laitaka hawt ziahziah, nu thamu a pian laitaka a diang ziahziahte i munah na om loh hang, tuate i tai khit ciang, tuate in Jesu a nusiat khit ciangin a Jesu a kem ding kisam lai hi. Tua hun tak ciangin a nang na lut ziau ding kisam hi. Tua ahih manin ah mun a sangna bekbek, a hoihna bekbek, makai lian penpen bek mun ding kuamah tuh ngei lo dingin, ahi hang a kisapna munah, tuate op lohna munah nang lut a Jesu nungzuite i suah ding Topan tuni-in ah hong deih hi cih tua teng tawh tuni-in ah tha hong pia nuam ing. I tan ciat a ding Topan a thakin thupha hong pia ta hen. Ka lungdam.